Hej, tikilluarit. Massakkut eqqartussavara qernertunik qalipallugit kisiannili imatut effektitalimmik. Aallaqqaammut base coat tarnukkukku kukippillu ataanut ilanngullugu kukitit takippata taava ataatungaani siulliullugu aappaluttoq tarnutissavat paneeriarlugu, panerteriarlugu, marloriarlugu. Taava massakkut qernertoq tigoriarlugu tarnutissavat. Uani kamera vinkeli ajormat kukkusaqattaarpara piiareertaarlugillu kukkunikka. Taava qalleqqeriarlugu, qalleqqigassaappat kukkunerit piiaqqittarlugit. Taava massakkut matte top coat atorlugu qallissavat tarnullugulu. Taava paneruni mattinngussaaq. Taava top coat nalinginnaasut tigoriarlugu qanorluunniit isikkulersorsinnaavatit imatullu inerneqassalluni. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, takuss.